Բարի եկեր էք կրկին, յարգելի Թէքէեան Մշակութային Միութեան առցանց հաղորդումներու հետեւողներուն։ Թէքէեան Մշակութային Միութեան անունով բարի եկեր էք այս մեր եօթներորդ հարցազրոյցին։ Այսօր շատ արժէքաւոր հիւր մը ունինք, որ մեզ հետ կը միանայ Պոսթոնէն, պարոն Արամ Արքուն։ Ուրեմն պարոն Արքունը մեր շատ սիրելի Թէքէեան Մշակութային Միութեան Կեդրոնական Վարչութեան, այսինքն Հիւսիսային Ամերիկայի եւ Գանատայի շրջանակի Կեդրոնական Վարչութեան արեւելեան կողմի վարիչ քարտուղարն է։ Ինքը պատմաբան է, մեր անգլիատառ թերթի The Armenian Mirror Spectator-ի փոխխմբագրապետ, Արամ Արքուն։ Բարի եկեր ես, Արամ։ Շնորհակալ ենք, որ մեր հրաւէրը ընդառաջեցիր եւ կրնանք սկսիլ նախ ինքզինքդ ներկայացուր հետեւորդներուն եւ շարունակենք։ Մեծ սիրով, շատ ուրախ եմ, որ այսպէսի շարք մը սկսած էք ձեռնարկել։ Կարծեմ այս ժամանակներուն կարեւոր է, որ մեր կապերը վերահաստատուին ժողովուրդին հետ, ամէնքնիս կամ շատերնիս փակուած ենք տուներնուս մէջ, բայց նորէն իրարու հետ ենք միտքով, հոգիով, եւ ասի լաւ ձեւ մըն է, որ փաստենք, որ մեր կապը զօրաւոր է։ Ուրեմն մէկ խօսք, սկիզբը ես ոչ միայն Արեւելեան ափի, բայց ամբողջ Հիւսիսային Ամերիկայի վարիչ տնօրէնն եմ։ Մենք ունինք քարտուղար մը, վարիչ քարտուղար Արեւմտեան ափին, որ ինծի հետ կ'աշխատի, բայց ես եմ ընդհանուր վարիչ տնօրէն։ Ուրեմն ես ամերիկահայ մըն եմ, Նիու Եորք ծնուած եմ, հայերէն տունի մէջ սորվեցայ, միշտ շատ, ըսեմ, փոքր տարիքէն կապուած էի մեր մշակոյթին եւ ես ատիկա կը պարտիմ հաւանաբար մեծ մասամբ իմ մօրենական կողմէ մեծ մայրիկիս եւ մեծ հօրս ազդեցութեան։ Եւ տարիներու ընթացքին աւելի հետաքրքրուեցայ։ Ես համալսարան որ գացի, սկիզբը կողմ որոշուած չէի, թէ ինչ պիտի ուսումնասիրէի։ Սկիզբը խորհեցայ, որ բնագիտական ճիւղի մը պիտի հետեւիմ։ Ես Princeton University շրջանաւարտ եղայ, բայց փորձած եմ տարբեր ճիւղեր, շատ չհաւնեցայ։ Յետոյ մագիստրոսի վկայագիր մըն ալ առած եմ University of Pennsylvania միջազգային յարաբերութեանց մէջ։ Այդ ժամանակն է, որ որոշեցի, որ հայագիտութիւն կ'ուզեմ հետեւիլ եւ UCLA գացի յետոյ California, University of California, եւ դոկտոր Ռիչարդ Յովհաննէսեան եւ Աւետիս Սանճեաններուն դասերով սկսայ հայագէտ դառնալ։ Ուրեմն ես Թէքէեանին հետ աշխատելէն առաջ ես Նիու Եորքի մէջ Գրիգոր եւ Քլարա Զոհրապ տեղեկատուութեան կեդրոնին վարիչ տնօրէնն էի եւ ատկէ առաջ փոխ տնօրէն։ Անիկա գրադարան եւ ուսումնասիրական կեդրոն մըն էր եւ այդ ժամանակ կը փորձէինք օգնել թէ մասնագէտներ եւ ընդհանրապէս ժողովուրդը, որ աւելի սորվին հայկական պատմութեան եւ մշակոյթին մասին։ Ուրեմն հիմա շատ գոհ եմ, վերջին կ'երեւի 6 տարի է, որ թէ Armenian Mirror Spectator թերթին փոխխմբագիրն եմ, թէ ալ Թէքէեան Մշակութային Միութեան աս պաշտօնը կը վարեմ։ Եւ կ'երեւի աւելի ասոր մասին կ'խօսիմ։ Մէկ ուրիշ խօսք, որ ես պատմաբան ըլլալով, հարկաւ տարիներ է, որ ես ալ ուսումնասիրած եմ տարբեր նիւթեր։ Իմ մասնագիտութեան նիւթս Կիլիկիան է, ասենք, համաշխարհային պատերազմի ցեղասպանութեան շրջանէն մինչեւ ֆրանսական եւ անգլիական գրաւման տարիներուն վերջաւորութիւնը, այսինքն մինչեւ որ անոնք քաշուեցան Կիլիկիայէն։ Ատիկա կ'երեւի ուրիշ օրուայ նիւթ է, բայց ես արխիւային բաւական նիւթեր հաւաքած եմ Ֆրանսայէն, Անգլիայէն, եւրոպական, հայկական եւ ամերիկեան արխիւներէն։ Ուրեմն աս է իմ պատրաստութիւնս եւ շատ ուրախ եմ, որ կրնամ աշխատիլ Թէքեանին ծիրին մէջ եւ օգնել ամերիկահայ եւ քանատահայ մեր գործունէութիւններու յառաջման գործի մէջ։ Ուրեմն, Արամ ջան, նախ քու մասնագիտութիւնդ, որ պատմաբան է եւ Կիլիկիայի մասնագիտութիւն ունի, ես պիտի խնդրէի, որ յառաջիկային, երբ կրկին հանդիպինք, այդ նիւթին մասին մեզի, մեր հետեւորդներուն պատմես կամ պզտիկ ներկայացում մը ընես։ Այսօրուայ նիւթը մենք ուրեմն կեդրոնանանք քուկին պաշտօնիդ հետ, որ Թէքեան մշակութային միութեան վարիչ քարտուղարի պաշտօնն է։ Մեր հետեւորդներուն կրնայ ըլլալ շատ ծանօթ չըլլայ, թէ Թէքեան մշակութային միութիւնը ինչ ծիրէ ներս կ'աշխատի եւ կեդրոն մը ունի, որ վարիչ քարտուղար ունի, օժանդակ անհատներ ունի, ակումբներ ունի, ինչ տեսակ աշխատանքներ կը տարուի, որ կրնաս հպարտութեամբ ըսել, թէ միութիւնը այս գործերը կ'ընէ։ Մեր ժողովուրդը, կ'ուզեմ, իրազեկ ըլլայ, տեղեակ ըլլայ, թէ ինչ տեսակ աշխատանք կը տարուի Թէքեան մշակութային միութեան կողմէ։ Այո, արդէն անունէն կը հասկցուի, որ մշակութային բնագաւառի մէջ է, որ կ'աշխատինք, մշակութային եւ կրթական, եւ տարբեր-տարբեր ուղղութիւններով գործ կը տեսնենք։ Մենք կեդրոն մը ունինք, որ գոյութիւն ունի Watertown, Massachusetts-ի մէջ, որ Boston քաղաքի արուարձանը եւ հայահոծ տեղ մըն է, ամենահայահոծ հաւանաբար արեւելեան ափի մէջ։ Եւ մեր կեդրոնը, հիմակուայ շէնքը 1960-61 թուականին հիմնուած է եւ հիմա ատով սկսինք, որ կը նորոգենք որ այս շէնքը եւ հիմա քանի մը տարի է, որ աւելի արդիական կը դարձունենք եւ կ'ուզենք, որ ատիկա մատչելի ըլլայ մեր ժողովուրդին եւ այնտեղ ձեռնարկներ, մէյ մը որ այս հիւանդութիւնը վերջանայ, շատ աւելի գործունէութիւն պիտի կրնանք ունենալ շէնքին մէջ։ Երկրորդ, մենք կեդրոն մըն ենք, բայց մենք մասնաճիւղ ունինք թէ Քանադայի եւ թէ Ամերիկայի տարբեր նահանգներու մէջ։ Օրինակի համար, մենք New York, New Jersey, Մեծն Նիու Եորքի մասնաճիւղ մը ունինք, ուր թէ մասնաճիւղ կայ, թէ ալ անոր ենթակայ թատերախումբ մը ունինք, Մհեր Մկրտիչեան խումբը, եւ ամէն շրջանի մէջ տարբեր մշակութային ձեռնարկներ ունինք։ Ինչպէս որ մանթրեալցիները գիտեն, մենք ունինք ակումբ, մեծ շէնք եւ մեծ ակումբ մը, ուր շատ յաճախ ընկերային եւ մշակութային ձեռնարկներ տեղի կ'ունենան։ Ունինք այնտեղ ալ, ժամանակին կար թատերական խումբ այնտեղ։ Հիմա թերթ ունինք Ապագայ, որ Թէքեանը կը հովանաւորէ, երեք լեզուով կը տպուի՝ անգլերէն, ֆրանսերէն եւ հայերէն։ Բախտաւոր ենք, որ ունինք Քալիֆորնիոյ մէջ երեք մասնաճիւղ, երեքն ալ Լոս Անջելեսի շրջանի մէջ են։ Երկու հատը աւելի հին հաստատուած մասնաճիւղներ են։ Երրորդը Metro Los Angeles-ը նոր քանի մը տարի հիմնուած մասնաճիւղ է, որ աւելի երիտասարդներուն կը պատկանի։ Ուրախ եմ, որ հիմա փորձ մը կ'ընենք, որ աւելի երիտասարդներ ալ ներգրաւել մեր գործունէութեան մէջ։ Եւ շատ տարբեր բաներ կարելի է ընել Թէքեանի անունին տակ, այսինքն լաւ կողմը այն է, որ առիթ կու տայ երիտասարդի մը, որ ուզած հետաքրքրական նիւթի մասին ձեռնարկ կազմակերպէ, այդ ձեւով ինքն ալ կրնայ հանդիպիլ կամ կապ ունենալ երբեմն շատ անուանի անձերուն հետ ճիւղի մը մէջ, եւ յետոյ ժողովուրդին հետ ալ շփում կ'ունենայ եւ ընդհանրապէս ասի ոգեւորիչ կացութիւն մըն է։ նոյնպէս Պոսթոնի մէջ որ մասնաճիւղ ունենք, որովհետեւ առաջ քանի մը տարի չունէինք, այդ մասնաճիւղն ալ ունի բաւական երիտասարդներ, ուրեմն փորձ մը կ'ընենք, որ արդէն գոյութիւն ունեցող մասնաճիւղները վերանորոգուին եւ աւելի երիտասարդներ ալ ներգրաւենք։ Ունինք ատկէ զատ Դեթրոյթի մէջ աշխոյժ մասնաճիւղ մը, եւ ունինք ուրիշ գաւառներու մէջ ալ, եթէ ոչ մասնաճիւղ, հետեւորդներ կամ թէքէանցիներ ունինք, որ մեզի կը հետեւին եւ երբեմն նոյնիսկ ձեռնարկները այդ տեղեր ալ կրնանք կազմակերպել։ Ուրեմն կարծեմ ըսեմ, որ մասնաճիւղները հարկաւ շատ, ըսենք, Քալիֆորնիա մէջ ալ Altadena, որ Pasadena է, մեծ շէնք, ակումբ մը այնտեղ ալ ունինք։ Եւ այնտեղ ալ չմոռնամ ըսեմ, որովհետեւ երեք մասնաճիւղ ունինք, վարիչ քարտուղարուհի մը ունինք, որ նոր սկսած է գործը, դժբախտաբար զուգադիպեց այս հիւանդութեան տարածումը, ուրեմն քիչ մը ինքն ալ բանտարկուած է իր տան մէջ, բայց յոյս ունինք, որ մօտ ատենէն ատիկա կը վերանայ եւ ինքն ալ կը սկսի աւելի առաջ տանել այնտեղի գործունէութիւնը, անունը Մայդա Քիւրէճեանն է եւ շատ աշխոյժ եւ կարող մէկ մըն է։ Վանքուվերի մէջ ալ ունենք մասնաճիւղ, հիմա քիչ մը անիկա դանդաղած է, բայց ապագային յոյս ունինք, որ օր մը ան ալ կը վերականգնուի, եւ Ֆրեզնոյի մէջ ալ մասնաճիւղ կայ։ Ուրեմն աս արեւմտեան ափի քարտուղարուհին ալ ինքը պիտի օգնէ արեւմտեան ափի այդ շրջանի մասնաճիւղներուն յառաջացումը։ Ատկէ զատ ըսեմ, որ մենք տարբեր ծրագիրներ ունինք, որոնց միջոցով կ'օգնենք հայութիւնը Հայաստանի մէջ եւ նոյնիսկ Միջին Արեւելքի մէջ։ Անոնցմէ թերեւս ամենաակնառուն Sponsor a Teacher ծրագիրն է։ Sponsor a Teacher-ը կ'օգնէ հինգ դպրոցներ Հայաստանի եւ Արցախի մէջ եւ ուսուցիչներուն համար եւ այդ դպրոցներուն աշխատակազմի անդամներուն համար որոշ նիւթական օգնութիւն կը հաւաքէ։ Ամէն տարի Հայաստան այդ օգնութիւնը կը բաշխուի, երբեմն մեր կողմէ, այսինքն Թէքեանի անդամներէն խումբեր կ'երթան եւ կ'այցելեն այդ դպրոցները։ Եւ ունինք, չմոռնամ ըսել, որ Հայաստանի մէջ մնայուն ներկայացուցիչ ունինք, տիկին, օրիորդ Գայանէ Մուրադեան, որ ինքը Երեւանի մէջ է, բայց ինքը շատ լաւ կերպով կը հսկէ մեր ծրագիրները Հայաստանի եւ Արցախի մէջ։ Ուրեմն ասի շատ յաջող ծրագիր մըն է, որ կարծեմ սկսուեցաւ Հայաստանի անկախութեան շրջանին, երբ որ շատ դժուար վիճակի մէջ էին այդ դպրոցները, եւ դպրոցներուն մէկն ալ, որ Արցախի մէջ է, Բերձորի շրջանի մէջ է, ան ալ, անոր համար ուրիշ յատուկ ծրագիր մըն ալ ունինք, որ ձեւով մը զուգահեռ կ'ընթանայ, ան ալ այդ դպրոցին շէնքին նորոգման հետ կապ ունի։ Ասիկա շատ կարեւոր է, որովհետեւ Բերձորը շատ ռազմավարական տեսակէտէն կարեւոր դիրք մը ունի։ Մեզի համար, Հայաստանի համար եւ Արցախի համար շատ կարեւոր է, որ կապը մնայուն մնայ երկու շրջաններու միջեւ։ Եւ Բերձորը ճիշդ այդ կեդրոնն է, Լաչին կորիդոր կը կոչուէր, ուր երկու շրջաններու ասի շատ ռազմավարական կապ մըն է։ Ուրեմն ժողովուրդ այնտեղ պահելու համար, շատ աղքատիկ շրջան մըն էր սկիզբը, օգնութիւններ պէտք էր։ Եւ այս դպրոցը կ'օգնէ, որ մարդիկ, հայերը, որ այնտեղ կ'ապրին, հանգիստ կը զգան, որ իրենց երեխաները աւոր կրթութիւն կ'ունենան։ Թէքեանը մէկ առ մէկ սենեակները կը նորոգէ այդ դպրոցին։ Հիմա կառավարութիւնն ալ տեսաւ, որ Թէքեանը կ'օգնէ կոր, եւ կառավարութիւնն ալ որոշեց, որ ինքն ալ տանիքը նորոգէ դպրոցին։ Եւ ասի շատ կարեւոր է, որովհետեւ առաջ շատ խղճալի վիճակի մէջ էր դպրոցը, դպրոցին աշակերտներու թիւն ալ շատցեր է, որովհետեւ մարդիկ տեսան, որ աւոր դպրոց է եւ օգնութիւն ունի։ Ուրեմն այս հինգ դպրոցները Բերձորի դպրոցին մէջ ըլլալ, ամէնն ալ Վահան Թէքեան անունը կը կրեն, եւ միշտ կը քաջալերենք, որ ժողովուրդը օգնէ, ըսենք, եթէ ընտանիքի անդամ ունիք, որ կը մահանայ, ի փոխարէն ծաղկապսակ կամ այդ տեսակ նուէրներու համար շատերը կ'ուզեն, որ դրամ հաւաքուի, որ, ըսենք, մէկ սենեակ մը նորոգուի դպրոցի մէջ եւ ան ատեն այդ անձին յիշատակի համար այդ դասարանին անունը պիտի յիշուի իբր այդ անձին անունով։ Ուրեմն ասի շատ բարի գործ մըն է եւ վերջերս շատցեր են ընողները, կարծեմ մինչեւ գրեթէ 20 դասարաններ նորոգուած են եւ հետո ծրագիր կայ, որ ուրիշ բաներ, իրենց զուգարանները եւ ուրիշ գործերն ալ նորոգուին։ Ուրեմն, թէ դուք, Կ'ուզեմ յիշեցնել, որ հովանաւորէ ուսուցիչ մը ծրագիրը 20 տարիներ է գոյութիւն ունի եւ հարիւր հազարաւոր տոլարներ հաւաքուած է այդ ծրագիրին համար։ Ծրագիրը ստեղծուեցաւ այն նպատակաւ, որ հայ ուսուցիչը կարիք ունէր պատնէշին վրայ մնալու։ Կ'ուզէինք, որ հայ ուսուցիչը դրամական վիճակը աւելի հանգիստ ըլլայ, որ մնայ հայրենիքի մէջ եւ դաստիարակէ նոր սերունդը։ Այս էր սուրբ նպատակը եւ Թէքեանը որդեգրեց 20 տարիներ առաջ այդ ծրագիրը, եւ միշտ կը փափաքինք նուիրատուներ փոքր կամ մեծ գումարներով, որ այդ ծրագիրը յարատեւէ, շարունակէ, եւ ատիկա կը շարունակուի։ Եթէ նուիրատուներ կան, միշտ սիրով Թէքեան մշակութային միութիւնը կ'ընդունի նուէրներ, որ յատկացուի այդ ծրագիրին։ Աւելցնեմ, Արթօ, որ այս դրամները ամբողջութեամբ կը տրուին նպատակին, այսինքն Թէքեանը դրամ չ'առներ, բաժին մը մէկդի չի դներ, ամբողջութեամբ Հայաստան կամ Արցախ կ'երթան ուսուցիչներուն, եւ Մարո Պետրոսեան, մեր վարչութեան ամենակարկառուն անդամներէն մէկը, ինքը անձամբ կը հսկէ հովանաւոր ուսուցիչին ծրագիրները։ Ուրեմն ամէն տարի ասիկա ինքը կը հսկէ եւ ամէն տարի ալ Հայաստանի մէջ մեր ներկայացուցիչը կ'երթայ դպրոցներուն եւ երբ որ այցելու ըլլայ, եթէ մէկը կ'ուզէ, միշտ Ամերիկայէն, Քանադայէն կրնայ այցելել եւ տեսնել, թէ ուր հասեր է այդ գործը եւ այդ դրամները ուր կ'երթան։ Շատ յաջող ծրագիր եւ յուսամ որ դիտողներէն ոմանք կ'ուզեն քաջալերել եւ օժանդակել։ Ըսեմ, աւելցնեմ, որ կրթական ասպարէզի մէջ երկրորդ ալ ճիւղ մը ունինք, կ'օգնենք Վահան Թէքեանին դպրոցը, որ Լիբանանի մէջ է, Պէյրութի մէջ է։ Հիմա Պէյրութն ալ ճգնաժամային շրջանի մէջ է, տնտեսական տագնապով, քաղաքական խնդիր եւ հիւանդութիւնն ալ կայ։ Եւ ուրեմն Թէքեան, նոյնիսկ կրնամ ըսել, որ մեր միութիւնը Ամերիկա եւ Քանադայի մէջ հիմնուած է ձեւով մը այդ դպրոցին օգնութեան նպատակի համար, որովհետեւ սկիզբը 50-ական թուականներ օժանդակ մարմիններ կային, որ դրամ կը հաւաքէին, որ դպրոցը ինքը հիմնուի Պէյրութի մէջ։ Ուրեմն դրամին շատը Հիւսիսային Ամերիկայէն եկած է։ Ուրեմն տարիներ յետոյ մենք կը շարունակենք պարբերաբար օգնել այդ դպրոցը եւ կը քաջալերենք նորէն, որ մարդիկ օգնենք եւ նոր դրամագլուխ մըն ալ կը բանանք, որ Քիւրէճեան ընտանիքի միջոցով կամ անունով, որ օգնէ այդ դպրոցը, Գրիգոր եւ, հիմա ներողութիւն, Քիւրէճեան ընտանիքի Educational Fund կը կոչուի կոր։ Եւ ասիկա կարեւոր է, որովհետեւ Միջին Արեւելքին մեր գաղութները դժուար վիճակի մէջ են հիմա, եւ եթէ չօգնենք, չենք գիտեր ինչպէս պիտի կրնան դիմագրաւել այս տագնապները։ Ուրեմն, մէկ կողմէն, ուրեմն, այս տեսակ կրթական ծրագիրներ ունինք, որ Հայաստանի եւ Միջին Արեւելքի համար է։ Պարբերաբար ալ դրամ հաւաքած ենք, թէեւ զուտ մշակութային ընկերութիւն ենք, բայց օգնած ենք ուրիշ կարեւոր առիթներով, պահանջներով, պահին, օրինակի համար Արցախի նահատակ զինուորներու ընտանիքներու համար դրամ հաւաքած ենք 2016 պատերազմի անմիջական հետեւանքով։ Եւ ըսեմ, բայց որ մեր նպատակը այն է, որ աս դրամահաւաքէն զատ, որ կապը զօրաւոր պահենք հայութեան մէջ, ըլլայ Սփիւռքի եւ Հայաստանի կապն ալ կարեւոր է մեզի համար, թէ մեզի Սփիւռքի մէջ, որ մենք ներշնչուինք Հայաստանէն, եւ թէ Հայաստանի համար, որ մենք ալ կրցածիս չափ օգնենք, եւ հարկաւ թերեւս մենք ալ իրենց որոշ մշակութային բաներ ալ հիմա տալիք ունենք։ Ուրեմն մենք Հայաստանի մէջ քանի մը ուրիշ ծրագիրներ ալ կը հովանաւորենք, մրցանակներ կան, որ ամէն տարի կը տրուին տարբեր մշակութային բնագաւառներու մէջ, եւ անոնք շատ կարեւոր են, որովհետեւ կը քաջալերեն մտաւորականներ Հայաստանի մէջ, իրենց ճիւղերու մէջ, եւ այս մրցանակները բարձր գնահատանք կը ստանան կառավարութեան կողմէն ալ, յաճախ վարչապետ կամ նախագահ կամ բարձր պաշտօնեաներ, նախարարներ ներկայ կը գտնուին մրցանակաբաշխման ձեռնարկին, եւ աս ալ չեմ գիտեր, թերեւս 20 տարիէն աւելի է, այսինքն Հայաստանի անկախութիւնէն անմիջապէս յետոյ, նոյնիսկ թերեւս ատկէ առաջ ձեռնարկուած են, բայց կարեւորը այն է, որ գրեթէ ամէն տարի կը տրուին ասիկա, եւ նորէն կը փորձենք աս ձեւով կապը զօրաւոր պահել, նոյն ժամանակ ալ, երբ որ հնարաւորութիւն ունենանք, նոյնիսկ խորհրդային շրջանին մենք կամուրջ դարձած ենք, որ Հայաստանի մտաւորականներ կրնան մեզի այցելել, Հիւսիսային Ամերիկա գալ, կամ իրենց գործերը, գրութիւնները, ստեղծագործութիւնները աւելի յայտնի կը դառնան մեզի։ Ուրեմն մենք այդ կամուրջի դերը կատարած ենք խորհրդային շրջանի մէջ եւ կը շարունակենք ալ կապը պահպանել հիմա, կը փորձենք, երբ որ յարմար է, մարդիկ բերել Հայաստանէն, որ մեզի համար ներկայացումներ կատարել, նոյնպէս հարկաւ Միջին Արեւելքի հետ։ Եւ հարկաւ մասնաճիւղ ալ ունենք ամբողջ, ասենք, Եւրոպայի եւ Միջին Արեւելքի մէջ, եւ մենք կապը կը պահենք այս տարբեր մասնաճիւղերու միջեւ եւ կը քաջալերենք Հայաստանի մէջ Թէքեանի մշակութային միութեան տեղական մարմինը, որ ինքն ալ իր դերը կատարէ Հայաստանի համար։ Իրենց հետ յաճախ սերտ կապի մէջ ենք, պարբերաբար, երբ որ ժողովներ կ'ունենանք, կը խօսինք, խորհրդակցութիւններ կ'ունենանք անոնց հետ։ Ըսեմ, որ ամէն տեսակէտէն կարեւոր է, որ այս կապերը զօրանան։ Վերադառնալով, Հրամէ։ Չեմ, Արամ, մէկ հատ, ինչ կը վերաբերի Հայաստանի եւ Սփիւռքի հետ կապը պահելու մեր միութեան աշխատանքները, կ'ուզեմ մեր հետեւորդներուն յիշեցնել, թէ Թէքեան մշակութային միութիւնն էր, որ առաջին անգամ ըլլալով Սիլվա Կապուտիկեանի ըսենք, գաղութային, զանազան գաղութներու այցելութիւնները կազմակերպած է առաջին անգամ եւ զարմանալի կերպով մեծ յաջողութիւն գտաւ ատիկա։ Ինքը այդ նման շրջապտոյտ մը կատարեց նաեւ իր մահէն մի քանի տարի առաջ, ուրեմն Թէքեանն էր այդ հովանաւորող այդ շրջապտոյտին, եւ ոմանք կը պատմեն, ես չեմ գիտեր, թէ Լիբանանի մէջ իրարանցում մը եղեր է օդակայանին մէջ, 15,000 հոգի օդակայան գացեր են, ծափեր, ծաղկեփունջեր եւ այլն, լիբանանցիները զարմացեր են, թէ ով է եկողը այսպէս բազմութիւն մը, իրեն ընդունող Սիլվա Կապուտիկեանն էր։ Եւ այնպէս կ'ըսեն, թէ 15,000 հոգի օդակայան գացած էին Սիլվա Կապուտիկեան բանաստեղծ մը հիւրասիրելու։ Ասիկա պատմութեան մաս կը կազմէ, կ'ուզէի յիշել նաեւ, որ Թէքեանը յաճախ թատերախումբեր, երգչախումբեր, երգողներ, ըսենք, դասախօսներ, նկարչական ցուցահանդէսներ հրաւիրած է Հայաստանէն զանազան գաղութներու մէջ։ Ասիկա Արամին ըսածին ամբողջացում, որ այսպիսի աշխատանքներ կայ։ Կրնանք նաեւ, Արամ, խօսիս, կրթաթոշակներու պարագայ կայ, եթէ չէ։ Այո, երկու ուրիշ կարեւոր բաներ կան, թէ կրթաթոշակներ ալ հիմա կան, մէկ հիմնական աղբիւրը դոկտոր Նուպար Պէրպէրեանի կտակէն հաստատուեցաւ։ Դոկտոր Պէրպէրեանը երկարամեայ վարչութեան անդամ եղած է, խմբագիր եղած է մեր կարեւոր թերթերէն Պայքարի եւ շատ ուրիշ թերթերուն, եւ Թէքեանի մէջ իր դերը, քանի չեմ գիտեր, տասնամեակներուն ընթացքին տեւած է, եւ ինքը ուզած է, որ իր բարեյիշատակ ազդեցութիւնը շարունակուի, եւ մէկ ձեւը այն է, որ կրթաթոշակներ կը տրամադրէ ամէն տարի առնուազն երկու-երեք ուսանողներուն, որ աւելի շատ իր հետեւած ճիւղերուն, կ'ըլլայ միջազգային յարաբերութիւններ, ըլլայ քաղաքական գիտութիւն, ըլլայ փաստաբանութիւն, այդ տեսակ ճիւղերու հետեւորդներու համար։ Ատկէ անդին պարբերաբար մենք ուրիշ տեսակ կրթաթոշակներ ալ տուած ենք, նոյնիսկ Հայաստանի ուսանողներուն պարբերաբար, որ ատիկա աւելի մեծ ծաւալ ունենայ։ Հիմա շատ մեծ պահանջ կայ, եւ նորէն անոր համար ալ միշտ կը փնտռենք, եթէ նուիրատուներ կան, սիրով կրնանք խօսիլ եւ պայմաններով ստեղծել այդ տեսակ կրթաթոշակ, որ ուզած ճիւղիդ համար օգտակար ըլլայ։ Ըսեմ, որ ատկէ անդին կարեւոր որ յիշեմ, որ միշտ գիրքեր ալ տպած է Թէքեան մշակութային միութիւնը, եւ Ամերիկայի մէջ արեւելեան ափ, արեւմտեան ափ կարեւորութիւն չունի, շարքերով, չեմ գիտեր, մինչեւ հիմա նոյնիսկ թիւը չեմ գիտեր, բայց առնուազն 40, 50 աւելի գիրքեր վստահ եմ, որ տպուած են մեր անունով, եւ ընդհանրապէս հայերէն լեզուով գիրքեր կ'ըլլան ասոնք։ Պարբերաբար հատուդէպ անգլերէնով, բայց մեր նպատակներէն մէկը հարկաւ հայերէն լեզուն վառ պահելն է, եւ այս ձեւով քաջալերած ենք հեղինակներ, որ իրենք տեղ ունենան իրենց կարեւոր գործերը տպելու, եւ յոյս ունենք, որ ան ալ տարիներու ընթացքին աւելի առաջ կ'երթայ։ Ըսեմ, որ երբեմն թարգմանութիւններ ալ կրնանք եւ ըրած ենք, հովանաւորած ենք։ Ասիկա շարունակական գործ մըն է, որ վստահ եմ, որ երբեմն նոյնիսկ թուային կերպով ապագային կրնայ ըլլալ, բայց հիմա միայն տպագիր կերպով ըրած ենք։ Արամ, ուրեմն ես պիտի աւարտեմ մեր ձեռնարկը։ Պիտի ուզէի յիշեցնել, ինչպէս Արամը ըսաւ, կարեւոր գործերէն մէկն է Արցախի մէջ մեր Թէքեան դպրոցի զօրացումը, նորոգութիւնը, այդ աշխատանքը սուրբ աշխատանք մըն է, որովհետեւ այդ տարածքները, որ բոլորովին քանդուած վիճակի մէջ էին, պէտք է վերաբնակուին։ Հայաստանի եւ Արցախի կապն է այդ Բերձորի մեր դպրոցը, եւ ատոր հետեւանքով ես շատ ուրախ եմ, որ հետեւորդներուն հաղորդեմ, թէ 20 աշակերտնոց դպրոցը այսօր 200 աշակերտ ունի եւ ընդլայնելու կարելիութիւններ կան։ Մեր դպրոցին հետեւանքով չորս կողմը արդէն երկրագործական տարածքները սկսած են շատնալ, քովերը գիւղեր հիմնուած են, նոր գիւղեր, Հայաստանի հիմնադրամի կողմէ, անշուշտ դպրոց եթէ կայ, community, ասենք, գաղութ կը ստեղծուի եւ այդ տարածքներու մէջ աւելի կը սկսին բնակիչները շատնալ։ Ատոնք տարածքներ են, որ պէտք չէ ետ տրուի բանակցութեան ընթացքին, եւ անշուշտ եթէ բնակեցուի, այդ իր արժէքը կ'ունենայ, որ պահպանենք այդ հողերը, հայկական հողերը։ Ուրեմն, եթէ, ինչպէս Արամը ըսաւ, նուիրատուներ կան, որ կը փափաքին 3000-4000 դոլարնոց տուրքէ զերծ նուիրատուութիւններով կրնան յաւերժացնել իրենց սիրելիի մը անունը դասարան մը նորոգելով։ Այս աշխատանքը սկսաւ մէկ դասարանով եւ այսօր 20-ի կը մօտենայ այդ դասարանները եւ տակաւին կայ, կրնանք շարունակել այդ նորոգութեան աշխատանքը։ Ես, Արամ, առիթ պիտի տամ վերջին խօսք մը ըսես եւ աւարտենք, եւ յուսով որ յառաջիկային կրկին կրնանք հանդիպիլ ուրիշ նիւթերու մասին։ Մեծ սիրով, վերջին խօսքս այս պիտի ըլլայ, որ եթէ կան դիտողներ, որ կ'ուզեն մասնակցիլ մեր գործունէութեան եւ կամ որ ունին հետաքրքրական գաղափարներ կամ առաջարկներ, թող չքաշուին, կրնան ինծի հետ ուղղակիօրէն կապուիլ, կրնան ինծի email-ով tcadirector@aol.com գրել կամ հեռաձայնել 617-924-4455 թիւով, եւ կարծեմ որ պատրաստ ենք, պայման չէ որ հիմակուայ Թէքէեանի անդամ ըլլաք, որեւէ անձ որ դիտէ, իր, վստահ եմ որ իր արժէքաւոր գաղափարներ եւ ներդրումը կրնայ ունենալ, եւ ուր որ ապրիք, միշտ տեղ մը կայ ձեզի համար, որ տարիք որ ըլլաք, նորէն պատրաստ ենք որ գործենք միասին, եւ կարեւոր գործեր կան, նպատակներ ունինք, եւ ով որ կարծէ որ այս գործերը կարեւոր են, թող հրամեցէք եւ սիրով կը խօսինք եւ կը փորձենք նոր գործեր եւ յաջողութիւններ հասնել։ Շնորհակալութիւն այս աղուոր հանդիպման առիթին համար, Արթօ, եւ ամէն դիտողներուն համար փափաքիմ որ օր մը հանդիպինք կամ անձամբ կամ որեւէ յարմար ձեւով եւ խօսինք մեր հայկական խնդիրներու մասին։ Ցտեսութիւն, Արամ, շնորհակալութիւն։ Թէքէեան անունով ձեզի բարի կեցութիւն կը մաղթեմ, լաւ եղէք եւ ցտեսութիւն։